hamu angka dongan, jumpa muse di acara Palopok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Andorang so tajalo hata ni Debata, jumolo ma hita martangiang. Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Debata Amanta dohot na sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhanta i. Amen. Ia renungan sadari on dibuat do sian buku Renungan Wasiat dohot judul Ulaon na Raja. Marojahan ma i sian hata ni Debata di Psalmen 93, dohot pangondolhononna sian Psalmen 93 ayat 1, songon on ma hatana didok disi. Jahowa do raja, nunga marpangkean hamuliaon Ibana. Marpangkean tongon Jahowa, nunga dihohoshon hagogoon. Jadi hot ma portibi on, ndang tagamon humuntal. Sude do jolma mangkasiholi sahalak uluan na boi manguluhon masyarakat, asa mangolu di bagasan hatigoran dohot hadimahon. Sai marsaringar do pangkirimon i, molo tapatupa isarana pemilihan umum manang pemilihan kepala daerah. Masyarakat memang membutuhkan pemimpin na mampu mambuat hamajuon. Di ngolu ni bangso Israel na jolo, jotjot do nasida mengalami perlakuan na so adil. Tarlumobi tagan di Mesir dope nasida songon hatoban. Ndang boi saguru tu dirina sandiri ngolu ni hatoban. Holan mangula nasida, alai ndang saguru tu dirina na niulahon nasida i. Pangkilalaan na songon i tung mansai paet, jala pengalaman na mangkorhon tu pangkilalaan na manginona do i tu roha nasida. Pangkilalaan na dangol sai torus do diingot nasida, mambahen si Musa sai mangarimangi taringot tu Debata na manguluhon nasida na gabe pangurupi, sipatupa haluaon dohot raja na tigor. Marlomolomo do ianggo raja ni portibi on. Alai Debata na di bagasan hatigoran dohot Debata di bagasan huasona, torus do pajongjongkon hasintongan dohot hatigoran i. Songon i ma na masa tu ngolu ni bangso Israel. Di bagasan hagogoon dohot hasangaponna dipalua Debata do nasida. Patupahon hadumaon dohot pajongjongkon hatigoran dohot hasintongan, i do ulaon ni raja. Ulaon na songon on ma panjouon ni sahalak uluan di masyarakat. Songon i nang gabe panjouon ni haporseaonta, songon angka na porsea di tongatonga ni ngolu siganup ari. Alani, ingkon tiruonta do songon dia Debata manguluhon bangsona. Holan Tuhan i do sasada raja. Ganup ma uluan maniru songon pambahenan ni Tuhan i, asa dipangke huasona laho mangulahon ulaon na denggan. Amen. Songon i ma renungan sadari on. Unang lupa like, subscribe, jala bagihon tu angka dongan, ai marhitehite i na dohot do hita marbarita na uli rap dohot YKB, Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate, horas.